Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat sejahtera kepada rakan-rakan kita semua. Macam biasa, kalau ngam-ngam singgah di channel ni, suka konten dia, subscribe, tekan tombol loceng. Kalau mau share, sangat-sangat saya galakkan. Okey, topik kita pada pagi ini, hari ini agak sedikit panas lah orang bilang, tentang sejarah. Sejarah ini menunjukkan persatuan antara suku-suku Muslim yang berada di Kepulauan Borneo dan Kepulauan Sulu. Ya, pada kali ini lebih menjurus kepada saudara-saudara kita dari suku Brunei, Suluk dan Bajau yang terlibat dalam satu perang yang boleh dianggap besar tapi telah dikecilkan skalanya dalam sejarah, yaitu Perang Kastilan 1578. Tuan-tuan, sebelum itu saya akan ceritakan latar belakang konflik di antara Muslim Kristian yang telah berlaku sekian lama. Apabila kita menyebut tentang konflik Islam Kristian yang melibatkan peperangan, maka secara langsung, bukan tidak langsung, secara langsung itu boleh kita anggap sebagai konflik perang salib. Dari perang salib pertama yang dimulakan oleh Pope Urban, serangan daripada negara-negara Eropah ke Timur Tengah, sampailah ke beberapa siri perang salib, pihak orientalis barat telah mengecilkan skala perang salib ini, mengecilkan pengertiannya supaya kita umat Islam tidak menganggap semua konflik itu sebagai perang salib. Ya, mereka cuma menceritakan bahawa perang salib itu adalah perang yang melibatkan para knights yang berada di Eropah yang menyerang Timur Tengah untuk memperebutkan Baitul Maqdis. Itu yang diorang definisikan supaya kita tidak menganggap perang salib itu semuanya perang salib. Tetapi hakikatnya semua konflik ini dalam sanubari mereka adalah perang salib, tetapi di dunia nyata mereka tidak nyatakan sebagai perang salib. Alasannya supaya umat Islam tidak bersatu dan membantu satu sama lain. Karena kalau umat Islam mendengar bahawa konflik itu adalah perang salib, maka semangat kejihadan orang Islam akan bertambah tinggi, semangat untuk mencari syahid akan bertambah tinggi. Jadi mereka mengelak. Contoh yang terbaik adalah perang Teluk yang baru berlaku pada 90-an. Sebenarnya di hati nurani tentera bersekutu pada masa itu adalah satu Crusaders. Mereka adalah angkatan Crusaders, yaitu perang salib yang mau melangkah ke Timur Tengah seperti mana yang pernah berlaku pada waktu itu. Tapi di media-media antarabangsa mereka menyatakannya sebagai konflik politik antara Kuwait dan Iraq dan mengakhiri pendudukan Iraq yang mereka anggap sebagai pengganas pada masa itu, ya. Jadi pada zaman moden ini skopnya lebih kecil lagi, yaitu mereka mengatakan perang ini adalah antara pembela kebebasan dan pengganas. Sampai sebegitu mereka bijaknya memanipulasi media. Okey, jadi di bahagian timur kita tidak boleh menganggap tidak ada perang salib. Terdapat 3 perang salib yang pernah berlaku di bahagian timur, di bahagian Asia Tenggara. Yang pertama adalah perang salib 1511 yang melibatkan perwira-perwira Melayu kita yang dipimpin oleh Sultan Sultan Mahmud Shah dan anaknya Sultan Ahmad Shah melawan para Salibiah Portugis. Tetapi sekali lagi dalam sejarah ianya ditulis sebagai konflik Portugis Melaka. Sebenarnya itu bukan konflik Portugis Melaka. Itu adalah konflik salib, kerana kedatangan Portugis adalah atas dasar 3G, yaitu God, Glory dan God. Mereka mau mencari emas, yaitu gold, glory, kejayaan, dan for God, gospel, yaitu untuk agama mereka. Perang salib yang kedua di bahagian timur melibatkan Sultan Baabullah di Ternate di Indonesia melawan tentera Crusader Spanyol. Nah, tentera Crusader Spanyol juga sama dengan matlamat orang-orang Portugis, 3G, God, gospel, glory, 3 itu. Jadi mereka sama juga. Perang yang ketiga berlaku pada tahun 1578, membabitkan saudara-saudara kita di negara Brunei Darussalam. Ya, negara Brunei Darussalam. Puncanya adalah keinginan Spanyol selepas mereka berjaya menawan Filipina untuk menghancurkan dominasi Islam di Kepulauan Borneo pada waktu itu. Jadi, setelah Raja Sulaiman atau Raja Sulaiman kalah di Kota Serudung adalah nama lama bagi Manila, ya tuan-tuan. Okey. Setelah Raja Sulaiman ditewaskan di sana, maka pihak Spanyol berencana untuk menawan Cebu dan Kepulauan Mindanao. Tapi mereka telah gagal, kerana tentangan yang hebat daripada masyarakat Bajau Suluk yang berada di selatan Mindanao. Okey, jadi mereka terus mengalihkan perhatian ke Brunei, kerana Brunei adalah khilafat Islam yang ada di bahagian timur pada masa itu. Ya, Sultan Saiful Rijal
adalah nama Sultan Brunei pada masa Perang Kastilan, tuan-tuan. Dan nama Raja Sulaiman itu adalah Raja Sulaiman. Tidak mungkin namanya Raja Sulaiman. Namanya R-A-J-A, tetapi orang Spanyol mengeja J itu sebagai H, sebagai H. Misalnya La Furia Roja, The Red Fury, nama gelaran pasukan Spanyol. Roja itu ejaannya R-O-J-A. Jadi raja pun mereka mungkin eja sebagai Raja. Jadi orang kita ada yang menulisnya sebagai Raja, sebenarnya tidak, namanya adalah Raja Sulaiman. Jadi pada bulan Mac 1578, dengan angkuhnya pembesar Spanyol yang bernama Francisco de Sandes telah menghantar utusan memaksa Sultan Brunei untuk menerima penasihat Kristian di istana Sultan Brunei. Tetapi ditolak mentah-mentah oleh Sultan Saiful Rizal. Dan pada masa yang sama ada dua pengkhianat di istana Brunei pada masa itu, yaitu Pangeran Sri Lela dan Pangeran Sri Ratna. Mereka berdua ini, yaitu Pangeran Sri Lela dan Sri Ratna, telah pergi ke Manila mengadu kepada pemerintah Spanyol untuk mengoffer Brunei ini tunduk kepada Spanyol. Jadi Spanyol sebagai balasan mengharapkan dua mangkuk ayun ini untuk kembali membantu mereka dalam perang ini. Jadi pada bulan April 1578 berlakulah serangan yang pertama daripada Jenderal de Sandes untuk menyerang kota Brunei pada waktu itu. Jadi pada pertempuran pertama kira-kira 400 kapal Spanyol, 400 atau 40 kapal Spanyol, minta maaf saya, 40 kapal Spanyol armadanya menyerang kota Brunei, dan dalam keadaan tidak bersedia, pahlawan-pahlawan Brunei walaupun menentang habis-habisan telah kalah dengan teruknya pada pertempuran itu. Jadi mereka telah berundur ke Sarawak, di bahagian utara Sarawak. Mereka berkumpul di situ. Pada masa itulah Sultan Sulu yang sedar akan keadaan yang dihadapi oleh saudara-saudara yang di Brunei telah mengutuskan 10 Raja Bajau, 10 Panglima Bajau dan pengikut-pengikut mereka untuk membantu pertempuran yang dihadapi oleh Sultan Brunei, Sultan Saiful Rizal, merampas kembali tahtanya di Brunei. Alhamdulillah, pada pertempuran kedua, dengan semangat jihad yang kuat, semangat kekitaan yang kuat, gabungan tentera-tentera Sulu, tentera Brunei, tentera Bajau serta bantuan dari Aceh, alhamdulillah para fisabilillah ini telah berjaya mengusir tentera Spanyol. Jadi moral kepada cerita ini adalah sekali lagi percaturan atau pertukaran fakta sejarah oleh penjajah barat terbukti. Hal ini tidak diceritakan secara langsung, tetapi mereka tidak dapat menyembunyikan semua fakta sejarah, tuan-tuan. Kita berjaya mengoreknya dari mulut ke mulut, dari fakta dan data-data, ya. Jadi ini merupakan perang salib. Tujuan saya buat status ini bukan mengapi-apikan, tuan-tuan, ya. Kita tidak mengapi-apikan, tapi untuk kita sebagai anak cucu kepada Kesultanan Islam yang berada di Sabah mengerti bahawa peranan yang dimainkan oleh pahlawan-pahlawan Brunei, Sulu dan Bajau ini tidak terbilang jasa mereka. Karena apa? Mereka berjaya mempertahankan Islam yang berada di Kepulauan Borneo pada masa itu daripada proses 3G para Salibiyah, ya. Karena itulah Sultan Sambas dan Sultan Kutai di Indonesia juga telah menghantar bantuan selepas perang yang kedua itu. Alhamdulillah, sekarang Islam masih tegak di bumi Sabah, ya, di Kepulauan Borneo, di Kepulauan Sulu, hasil perjuangan dan pertumpahan darah para wira-wira kita. Jadi kepada saudara-saudara di Brunei, berbanggalah dengan sejarah anda, saudara-saudara kita suku Brunei, tidak saja di negara Brunei Darussalam, tapi orang-orang Brunei yang berada di Membakut, di Kuala Penyu, di Bungawan, mereka juga berdarah pahlawan. Kepada orang-orang Sulu, inisiatif yang diambil oleh Sultan Sulu untuk mempertahankan dan membantu Sultan Brunei adalah satu jasa yang tidak terhingga. Dan kepada pahlawan-pahlawan Bajau, ingat, ini sejarah kegemilangan kita. Kita juga pernah terbabit dalam perang salib, tuan-tuan dan puan-puan, ya. Jadi itulah dia. Skop perang salib ini dari dulu memang sengaja dikecilkan oleh orang barat kerana mereka tidak mau negara-negara Islam, umat Islam bersatu seluruhnya. Jadi sekarang, kalau dulu orang Brunei, orang Sulu, orang Bajau boleh bersatu, kenapa tidak sekarang kita semua etnik di Sabah tanpa mengira agama, kerana skop kita sudah semakin bagus? Kenapa kita tidak boleh bersatu? Ya, berbanggalah kita dengan sejarah kita, tuan-tuan. Ini cuma sejarah ringkas. Kepada saudara-saudara yang mau mengkaji lebih dalam tentang cerita ini, silakan cari di mana-mana di Google tentang Perang Kastila 1578. Cari juga tentang
fakta-fakta Sultan Saiful Rijal, Jenderal de Sandes, dan semua fakta yang ada. Kerana ini merupakan satu perang yang besar. Kerana kerajaan Utsmani di Turki juga turut prihatin tentang perang ini dan menghantar bantuan ke Aceh. Dari Aceh didatangkan ke Brunei Darussalam. Jadi tuan-tuan, alhamdulillah kita sedikit-sedikit boleh menguak sejarah yang disembunyikan ini. Kita boleh mengkaji sedikit taktik yang mereka jalankan dari dulu sampai sekarang. Mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.